Town te ase de etu jaga, Tizit town, Tizit town, Namsa. Hello guys, welcome back. Aji bi ekta nutun video loina ahi ase. Jua bosor din, recently moikhan ekta video banaise, Star Cement laga. To apni khan bhal para location najana para etu dikhabole ahina ase. Comment te bi koise aro price khan bi koi dibo aji. To location tu koile, Rafa Pharmacy para thoka la rasta te ase, Government Middle School te ja rasta te. To moikhan sob kina ase, etu khan sob dikhai dibo aji, details sob dikhai dibo. Chalo, ahibi. Etia moikhan yate godam te pongchi na ase. Etu store te. To yate para sida jale to etu road para jale to Government Middle School pabo. To aha la rasta te left side te pai jabo de. Ahibi. Godam tu sob dikhai dibo. Godam tu ena ase. Cement bag chawan. Etu ase cement tu. Cement tu etu ase. Taila naam tu koile Star Cement na. Moikhan age te bi koi kena ahishe. Tai tu koile moikhan huna tak tu bishi best ekta ase cement major te. Cement na, cement major te sob pa best ekta ase tai tu koile. Aro taila price tu koile moikhan janibole pare bole tu ki ase koile tu 485 na? Yes. 485 ase taila price tu koile. Moikhan bishi sosta ba discount ma pai ase etu. Aro etu bishi kina khan ke bi takhan opportunity ekta dibo kena ase, mane gift na, offer dibo kena ase. Etu bi apni khan offer bi pabole bishi chance ase, Royal Enfield bi pabole ase koise. To etu ase sob best cement to takhan ena koi kena ase. Aro apni khan moikhan la YouTube pa sai kena moikhan la family khan na, apni khan ahi kena moikhan etu cement itna promote kura to apni khan ahi kena etu kinise bole to ki jane moikhan la naam koi kena YouTube phale ba ena aha ase dikhi kena ahishe bole to ki jane offer bi pabole bishi chance ase. Apni khan sure ahibi, discount pabole bishi chance ase de. Cement tu bishi best ase ekta. Aro yate la ghor malik tu koile, taila naam tu Manchin ase, Noken Bosti. Aro contact bi moikhan tate likhi na dibo description te. Aro ghor malik tu koile Noken Nok Manchin ase. Na, ki word thaka ase etu? Interesting. Interesting. Interesting word ase. To, apni khan ahibi, lobi, aro ghor bhal banabi, safety buibi, aro strong banai na safety buibi. Chalo, aro sai thakibi TV Vlogs. Thank you. Yes, yes, yes. Etu puila aro bishi ase koise, etu tu stock tu olop manu khan para tu loi khatam hoise koise. Duita truck na? Duita truck loi, oh, tinta truck na? Tinta truck tu already loise koise. Aro ahibole bishi ahibole ase koise. Ahibi lobi. Aro alag jaga la ki lobo? Moikhan manu, moikhan jaga la lobi na? Aro moikhan te ekta ekta kele madad kura nishina, ekta ekta ke ki uthai dia nishina na? To moikhan kite develop hobo? Ekta ekta ke madad kurile develop hobo to. Na, na. To ekta ekta ke madad kuri chalo. Aro etu ekla nohoi, cement to bole yate ekla ahise koina, store yate ekla ase koina bhabna nokuribi. Tizit te bi ase. Tizit la to bole next la video ke moikhan details koi dibo. Aro cement to bole etu ekla nohoi, best, best to moikhan yate ani na ase. Etia koa nishina, bro, M4 ba koa nishina moikhan ki cement ase, ki ase, to khan sob jane mistri khan ba, aro kuntu best ase, tohan bai jani thake, tohan ba check kore, tohan bonai na. Etu la opor te, etia koa nishina, nijo ba nijo te motob na kurise bole, kina uthibo, kina develop pabo moikhan. Etu bi jani lobi, aro moikhan la bishi hope ase, apni khan ahi kena lobo koina. Last location Tizit town. Last location tu koile Tizit town te ase de etu jaga, Tizit town, Tizit town, Namsa. Chalo, ahibi. Yes.